Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman, ketemu lagi bareng channel saya. Sekarang saya lagi ada di kebun teman-teman, dan sekarang mau mukbang jantung pisang teman-teman. Nah ini jantung pisangnya, kebetulan di sini banyak pisang. Nah, kita ambil dulu jantung pisangnya teman-teman. Susah teman-teman, susah teman-teman. Udah goreng kita kan? Yuk. Tuh gitu. Nah ini teman-teman, kita dapat 1 ekor nih pisangnya, jantung pisangnya dapat 1 ekor. Kita kupas dulu. Setelah dikupas, olah deh. Kita ambil yang paling mudanya teman-teman. Dahu nih guys. Nah ini yang paling mudanya teman-teman. Kita iris dulu. Oke teman-teman, kita siapin apinya dulu. Oke teman-teman, apinya sudah mulai nyala. Kita bikin kompornya, kompor dadakan. Mendadak teman-teman.
buat kompor dadakannya. Bikin sendiri kompornya teman-teman, gak beli. Kalau beli jauh teman-teman. Setelah gitu bakal Kita rebus dulu. baik kan minuman dari mana. Rebus dulu teman-teman. Lalu kita pasak teman-teman. Setelah rebus lalu kita makan. Tolong dijeda. Jeda. Wah. Wah. Pulang iya deh kemana wabet? Balik. Ketolong. Jantung pisangnya lagi direbus teman-teman. Setelah direbus nanti kita tumis biar rasa pahitnya itu hilang. Ya. Nah ini kita bikin bumbunya dulu teman-teman. Siapin. Kasih bawang putih. Terus kasih bawang merah, teman. Lagi nih kita tumis goreng lagi teman-teman. Angkatkan. Yang stop dong. Stop dong. Si minyak goreng.
tinggal yung mga bet nito. Oh my God. Nah, terus kita masukin jantung pisangnya. Kasih air dikit. Kasih bubuk teman-teman. Terus kasih penyedap cukupnya. Asup. Curkan curug kurang, curkan curug kurang, curkan curug kurang, curkan curug kurang. Ay, kurang. Oke teman-teman, jantungnya kita udah matang teman-teman. Kita angkat dulu. Wangi. Kita ambil alas buat makannya. Cari daun pisang teman-teman. Nah ini teman-teman, jantung pisangnya. Kita cicipi dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Enak. Mantap teman. Kita makannya sambil sama nasi teman.
Nah ini teman-teman, kita makan sama jantung pisang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Mantap banget. Enak. Rasanya cerah guys. Cerah. Kita mukbang jantung pisang. Gak ada rasa pahit, kesat, gak ada. Enak teman-teman. Gak ada. Sangwan, habak. Cabenya nih, ini cabenya guys, kecil. Soalnya Hampir habis teman-teman. Kendul alias mantap. Oh yes. bumbu ala kadarnya, tapi rasanya mantap. Apalagi kalau dikasih santan, kasih gula, Enak. pasti lebih enak. Kan enak. Gak usah dilebaran. Ikan juga enak. Enak banget teman-teman. Papan terakhir teman-teman. Benar-benar mantap. Maka habis sempurna. Tinggal alasnya. Tinggal daun pisangnya teman-teman. Dihabisin Oke, teman-teman. Video saya dicukupkan sampai di sini aja karena perutnya udah kenyang. Cuacanya udah mau hujan. Jadi videonya sampai sini aja. Terima kasih buat teman-teman yang udah menonton. Jangan lupa di share, di like, di subscribe juga ya. Atur nuhun, sampurasun. Orang Sunda. Jadi